Ta mi chawm ding pai. Mi chawm ding pai. Video ta. Watcher. Watcher. Oi, kal ro. Oi, koi nge a. Ka dul, ka kal ang, ka dul, ka kal lo ve ang. Mawi, vawisun a sir chu kha, i thil kan lo na chin, i rem thiem kan ti a maw, saw vai thil rem hai kha hre. Ti rumi sa rem thiem di aw kan ti ni che. Kha i kha lai thaw vong a ni. He. Ne i line reng a ni ngai kha. Mi inspire tu ding. Vawisun a sir stage tienga mawphurna la na ma hi thiem hle a ni. Godrej a thun thei nghal dinga kha hre. Ka thaw ni. Thum naw tam tam la khan hang i ren san dik thlap ang khan ti hmur mawi. Tuhin bu fak a. Fakna tieng kan fe ding an ta hi hi. Ti rumi le. Ieng le ti rumi ti am. Tuhin la hin bu fak mipui. Hi. Bu fak ni hi tawk taka hi hi. Vawisun. Vawisun chu hi, a hung la, hung la, hung. Ka hmu ṭhak naw che a. I um ran a? Ama hi bu sem a hung ṭhang naw a ni hi. Tum hi sem. Ama kha bu sem a na ama hi. Hme sem a ni hi. Hi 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 sem. Ama hi, kunga hi. Paula hi an fak a ni. An hang ti tol hle. Nau sang chu biang tak ka lo. Ngai tui sem an ni. Steven hai, Steven ham he. Tui sem ang thang ti. Chiani le. So Johan. Fak thei ding am a ni. Oh, oh. Nga ni sina ding a na. Ha? Hun dang fe ro. Mi la rai ti. Hei hi Aizawl aṭanga rawn kal nia. Mahse, a hlau, a zam lutuk. Thar hai hei pe ta to hi va te hi. So. Thung inla khan lo thung ro e. Chang kha hme ko kan nei. Me na. Naute mak sa fen ta. Nel, in hme kan, in hme sem kan hnik am an hnik naw? An hnik. Hun remchang hang chaw ding a hi. Nau la sak thiem em em a ni a hi. A nu a lak hi, la sak ngai lo. Pa la sak ngai lo. Tu mani pu, a mi pu a ni kei. Music an. Kei mi pu a. Ama chu alto chau a na maw, chi a hnunga alto in khat an na le khan. Ama hi operator. Masuna. Tulpui Youth Club President. Sima thang a nih. Ngai hme pun ni hi. Ama hi zaku hi an la kheng oi heng deu a hi. A par hi dia. Ai sai secretary, ana chu an, iengtin am ti ding hi, a zaku hi maw, nuhmei tieng pang deu hi, a tawi tum lei hin. A par um a ha ka ni. Ani. Plain, plain, plain a chu mi tawi ngat an ha. KTP hi, khawsunga nuhmei pasal innei hun, mo lawm, mo hun tla hun a inruoi ṭhe dingin mi pek a hi. Ṭhalai hai an fel thei khawp el a. Nehsawh takin ruoi ṭhena. Mi a sang tel bu fakna khawm ni sien la buoi lo a. Ruoi mi ṭhe pek hlak nunghak tlangval hai an nih. Chun Tulpui nunghak tlangval hi an fel a ni ti chu ka zuk hril a nih, ṭhalai members hai hi. Vawisuna in thlanu hi Evan a ni a, Evan hi iengtik a lo ni ṭan am a ni? Ama hi kum 13 vel rawngbawl ta hnunga vawisun hi pasal nei a. Le hi Joint KTP ṭhuoitu nama secretary ni a. Ama under hin vawisun hin ruoi hai khawm hi fel taka kan lo thaw thei ni. Tumin ama hin control zing an hi wireless chaw input ding hin. Khat dang deu vungna ka lang deu um a na chu vungna. Puia khawm hi en vel inla hi. Ṭhalai hai ti dan dan a. He mani ruoi ṭhe reng reng. Nang nawl ka to. Ama hi ka vlog ding a ni hi. Vawisuna kan thlanu ni a hi. Vanlalkhuozawl ti. An la kita driver hai motor kan pek kha chu. Ngai um le, zing hin ka zui ding maning ka hriet naw ni mam hi. Hi music promoter Pu John Pudaite ti a hriet lar kha. Ama hi Pu T Ronald Thiek, tuta ESI headquarter a driver chu an ni, an ni e, ana chu a hun, a ṭul i zira, hmang la a kar le hin. Headquarter mi ni, PS hnuoi chi, GB ni, ni ropui hnuoi dawt a ni. Shooting an bun pa hi. An ṭhahnem hle. Hi an la bei zing a hi. Ama chu misuol chu, chu a khel a chu. A mi sel a mi chu. An hming ti ding um naw. Mi dum hawp lai thung la naw re. Ama hi. Te sa mu ni hi. Ka sung em em hlak a ni hi. Na ka sung la ka thum ngai tho hlak a ni ma. El em nang sem. Ha? Thleng hoi sem. Aya, kei ka la fak hman naw ding. Kei la ruol fa de mai ni ṭhalai chu maw. Sawl el, vawisun, in ṭhungna. Ama hi vang ni. Julius, sorry. Julius, el vang nei ni hi. Ama hi el vang nei. Mai ka cameraman a, mai ka lo ṭhang na, delete ding tam rek ding ka hriet naw. Mai hi. Oh, kha kha ni la ma kha, kha kha. Ha? Im. Tuhin, tangtieng hun fe ding a nih. Tuhin man hi. Na ya ṭawng hi chu na na. Ṭawng chu Lal Herod, a lungril ruok chu beram te. A mit khawm en la. A ṭawng chu Lal Herod, a lungril chu beram te a ni hi. Kan u lai kan fiempui thei tak a ni ma hi. Nu fan fa vawng an ti maw hi. Ka nu, vawksa ka fak ngai naw ta, lo fe rawk ta. A nu, a nu nau. Ha? Em hril lo mane Holi. Ha? Ngai hi, footballer vawng an ni hi. Ama hi, a kawr ta lo a, an dai deu an ti. U Choi, Ringkim, ama hi U Nunhlim. Hun veng ei fe zat a. Ka me i ko va phan peta mi fat ta ka. Ngok i um. Ti tok tok nu ni. Thumna ei dai tawk naw lei. Lo ngak fan fan ei ta la fan uai khawm kha. Ngok i um a ta chu na. Lam tieng pang ngok thumna lam tieng thumna ei dai tawk. A mi pek tho lak a ni. Ama mi a lungril hi, a ṭawng bau hi Lal Herod, a lungril chu beram. Ei lo lel deu khawm i lo ngak fan fan ei ta. Eng ka fe nawk ding hi hi. Ama hi a pasal na u lam a na hi. Inhmaw ding a um naw, kir ding hai khawm ding ta zan. An mai a chu chung ta naw lei mawng changin. U lam hi, thlarau mi, thlarau mi deu a na. Biek ding na mai la sak naw chun chu sak ri mai hi naw lak a ni. A lam lak a ni. Mai u Zaral brother chu vawng an fak an hi, vawizan hin, a hin. Mai Mister Sawmthang. A ngau lan ta ma hi. Tum ruol pa hi, sam sei la. Tel, tu ruol pa hi, zong lu tel. Kha hi, Bessie. Ha? Bessie. I fak thei. Mem me ka. El a sa um nawn ta ka te kha, sei va lak ding. He, kum la peng che. He. I um ni a pok khat fak a kha i. He. He. A tak maw le pok khat fak tak maw. Ai. En ro en tieng hi. Sa tak um thak lo. A te, a tak, a tak, a tak an fak thei naw le, a thau fa lo hai ni, a pok khat an fak. Ang khat vawng an ni hi. Lai tak sa um met. Lai lai hi. Mai tha. Ni ka tem hin do. Hon hi. Mai kan ruol pa nau nu ni. Mi har a mi har. Ṭawngṭai thei ni. Ni hi. Nupa. A tuok an ni hi. An pan hi a tuok an thaw. An ni hi a tuok indik tak, nupa tuok maw. A ṭha, hieng hi a vang a maw. Chuleiin vawisun a. Ni lo, ni lo. Ama hi mi poimaw, sunga mi poimaw na. Em pu vawisun hin, Lalṭhazo hi a chanchin le tawi fel deuin iengtin am a ni. Lalṭhazo maw? Lalṭhazo chu, mi fel, soisel ding um lo, mi inngaitlawm, ṭawng dan thiem maw? A pa hai a inthawka khawm an ni u reng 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 maw? I thu awi, chuong ang chu na. Chuleiin kohran ram khawm sina mi ṭangkai maw? Khang khan ni le, vawisun chen hin an ni khawm, Pathienin a chawimawi pei a ni hi. Chuleiin Pi Batnu khawm entawn tlak tak a nih. A pa GB lo ni le khan, secretary lo chel reng an ta. Oi, kha lai khan kei ni lo e. Kha lai khan chu kei ka la ni naw a, ama a hung ni naw hnung. Hnung khan, 2015 khan ka hung ni a khan, election in maw. Kha khan an hung thaw a. Chu taka thaw a chu hung ni chau a ni chu. Le, ka tua ei hmu kha hi Village Secretary Pu Zingrosem a nih. Tuhin. An san fak seng naw ni a ngai hi. Ṭhalai ti lo, bu fa lo ei lo mani chu hung kai ro le. Mai mit lien. Hoi, hung ta. Hung ta. Mit lien. Mit lien, hung hi. A, rak sa mit sa. Hi tieng hin, in tieng hin mikhuol deu hai an bun fak a nih. A mopa ding vel zuk, ṭawngpui met ka ti em. Hi hi, mopa ding chu ni awm tak a na. A hming kha? Calvary. Ha? Calvary Tlang Sullo. Calvary Tlang Sullo maw? Calvary Tlang, oh, Calvary Tlang ti a hang deu kha. Ama hi zing hin, nunghak Lalṭhazo hi a ṭhuoi hmang nawk ding ta a. Tulpui hungna khan nakie khan ṭawng mawi deu khan a hril a, minute 1 sung khan sentence tam tak kha minute 1 sung khan a hril zo hman ang deu ka hriet a. A hril ṭha hle a nih. Emi, hi i voi khat hungna maw? A hman hung visit ngai naw hrim hrim. A thlalak bek lo hmu ngai naw maw? Thlalak chu hmu te. Thlalak lo hmu. Em, i ngaituo dan le, i beisei dan le i ngaituo dan angin a khuo hi iengtin am a ni a? An hoi kha chu va ti tawp naw rawh, i lungril cher hang hril rawh. Shillong Bodoland anga an hoi. Chu ka ring ring hrim. Shillong khawlai hmuna min tu hi nangni? Demthring. Ani chun chu saw South tieng chu maw? Ama hi mopa ding lai hin a zak sum mial taluo kha lai khan gawpui sawt ti naw ni. Chu vawizan in riek ding am, in kir ding? Vawizan riek a zingkar fe. Zingkar fe ding maw? Kei mi ka vawisun la chunga ka fe ding a na, Shillong an neina hin. Ana chu an ko hin hlawm deu man ding. A ṭhienpa hi. Kei na Pastor Elson ka hriet suok a. Ka vawisun ka va chibai vang a nih, Pastor Elson ka sawn a hi pa hi. Hung tho nawk man ka sawn dek ang kha. In hoi ti am pu nang te? An hoi e. Vui fak ta? An la fak nawh. An mi ko hma khat chu kan la nghak ṭal ṭal. Ka ti le, special chu ei hnu hlak reng a ni maw? CM, EM hai khom hi zan in lo, in hnu deu hlak an tam hlak a ni hi. Khang deu khom, nangni chu, nangni nin lei khan in nghak met ngai naw ni. Changpa, aw. Em, i hming? Jehovah. Jehovah maw? Hrangkhawl. Jehovah Hrangkhawl maw? En la Hrangkhawl kan ni in ti a. Hrangkhawl ṭawng hmang la, Hmar ṭawng? Hmar ṭawng ei hmang. Hrangkhawl ṭawng kan hriet naw. Hrangkhawl ṭawng kan hriet naw. Vawisun Hrangkhawl ṭawng hriet ka sawn a, kha le kha. Ni kha ti ka thaw suol deu an chu. I voi khat hung na maw nang khom? Voi khat hung na. A hnunga hung nawk pei in chu. Hung nawk ma chi tak a nih, an hoi khawp el. Hung nawk pei ding mi var i nih. Saktieng nakie le hun a um le, bu fak vel hin zing kan fe nawk na maw. A poimaw tak chu hi Biekin tlang in la hmu naw ding a na. San chu. Kan lo hang leng vong. In leng ta. Biekin hlui pa i hmu ta. A hlui pa tak chu kan la hmu. A hlui pa hi maw. A poimaw ding ang deu man. San chu. A hun in nei la chu fe inla. Thlalak a dam han sie inla maw. San chu a thar pa chu hi tuta i mo nu ding ti le tia. A lan khawm ngai naw le hi maw. A hlui pa chu a sei li nan le khan. Ze nan la. San chu nang. Zemin bo. Mi sui ka sang ta le. Hmar ngai ra la mai. Ai wang chai lo mi sui sang dam le. Mi zawlpa, oi, hlunga zawlpa le. He. Tuhin lai hin. He, pu secretary, sa charan sip an dek nen mi hi. An hnik am pu? Hnik e, hnik e. Salute, salute, salute sakna kan lo ni. Salute sa maw? Hi, hnik sakna. Ropui lo maw ta lo. No. A ṭha hnik deng faro. Le. Tor kong din la, tor kong. Ani hi tirko ringa, ni a hi a ruolpa le. Chun, N Hmar Gaubura maw? N Hmar Gaubura ni hi ama hi. Chun, ama hi Pu Remsangna. Story chu kan hau ni, vawizan ham da, a riek di mani. A riek ding chu lan nui khop tol hi kan la thaw thei. Ama hi ko sung hi ngaina thei a, hi la hung naw. Ama biek sai. Kim nei lam, i la sak i sak fuk in ti vawisun. Ka hriet naw, kan a fuk tho. A hmasa mi khan fuk a, hnunga mi khan fuk ka ti. Hnunga mi khan fuk ka ti. Oh, comment na chen chen. Ka lawm ta lo. Ka hriet ngai naw a tu hai man ni. Tu hai man ni sing zo. Khawlai thawk in hung am? Muolhoi a. Muolhoi maw? Tu sungkuo deu man ni. Hril ta um. Ei hriet vang vang el thei ni. Chun YouTube a lo en ro in ni mai. In mi hriet ding. Muolhoi a. Lalthienghlim. A tarpi nu na kei a. Ni chin ini ka hung an ta chu ti. Oh, field veng an um lai khan. Field veng tieng khan. In ka motor khal lai. Oh. Oh. Hi, tuhin Pastor Siemthang Hrang. Hi chu, ei hriet vong ta e, kan veng mi na, mikhuol deu nei ngai ta naw ni. Salua Thang kan ni. Salua Thang ni. Pastor Salua Thang ni hi ma hi. A lu sang an fak ni nga ti. Ani a, ama chu, ei si tang Pastor Siemthang Hrang a ti ni a. Ka u. Hai sungkuo deu an ta mai hi chu. Ama hi Pastor GB ni ropui. Lelna. Lalpa malsawmna, hla thar kha ti ro. E, tuta thar kha maw? Aw. Ama hi hriet a hi. Pastor fel em em an ni hi. A hung a tu. Ni hai khawm hi, bu fine hoi deu a hung. Ani hi Pu. A hming ka hriet ta naw. Guwahati an thawk a hung a. Ieng Khawbung am an ti, SK Khawbung maw? SK Khawbung an ti kha ni. Tulpui in SK hi. Retire a ni. Tulpui in SK hin tam a, SK Hrangate, SK Khawbung, SK Changsan ti hin um a, ama mi SK Khawbung a hung kap, a hung, SK Thiek, ama mi hung thlop sa ve nawk a ni hi. Ama chu ka pa na, hril ngai naw. Ama hi. Upa. Oh, upa, khawlai upa. Upa Khupte. Upa Khupte ni. Inhnik dang farau pu. Tin salute ting deu a ṭhang hai an ni hi. Ama hi Pu Rongir pa. Ana, ama hi Hrangchungnung pa. Ama saw Pu Ruosang pa bul kha ni. I rawlin label thil lo hung hril ta. Rawlin labelin. I lawmthu. Ka lawmthu hung hril ka ti. Vawisun hin hi kan sangnu Lalṭhazo kan inthla a, hi lai hall-a hin. Tlangval Pu Richard in i rawlin labelin hung ṭawng rawh ti a. Kan sak i. I lawm hle maw? Oh, Richard lai. Lai. Ka pi ṭhui ni hi va hi. Pi lai po po va pi nei vang nei tak kan ni hi. Kan in U Sim, iem ta a le, i sangnu le, vawisun inthla kha, i sem a mi hai. A Joint KTP thaw ding an tam vei le. Ei ni Joint KTP thaw ei ni. E, a ni em maw? E. Joint KTP thaw ei ni te ni. Nang chu hmu lo ai, ama le tin ka zuk en chian kha. Nang chu i fel ta lo. An hoi tawk naw, in lung kim an naw. An hoi an naw mani. I sawl ding a maw nang chu. Hoi le hoi naw ti ni. Sawl chuong naw. Sawl chuong naw. Ama hi Pu Sanga, Zana Valley a EM lo ni ta kha a nih. Phone a buoi bek bek el a hi a sunghai tho a na. Tuta mi hi a naunu ding am a ni, a sangnu tieng ding am a ni. Ti a nih hi hi. I me? Zana Valley a EM ding. Chu i hu lai khun hi va hi. Irene hai dawr an thaw a, upa le dawr thaw a. An chawktir che am, an kilei che. Ku vai. Kilei na rawn chan e. An chawktir che maw. Pu Lalṭanthang hming tak tak nang ko vel ti. Kan kawlpa thaw na mi vuk khawma. Na bek bek naw ni. Tun chu hung sum an nawk ta hi su na che. A fel sipai bang hnunga inthawkin kan hmu bek bek ta ngai naw na chu chu. Inchibai chu kan ur bek naw ni san chu. A hma khan Pansak Pantlanga um kan na. Vawisun a im, in naunu mo inthlana hi an hoi ti am? An hoi e vawisun chu. Mipuiin in mi up mawi leiin in hoi kan ti ni Chawngpuhai. A Chawngpuhai ṭha leiin hoi kan ti lem a ni aw. Aw ja, mipui in inpekna hai lei le, khawsung inpekna leiin. Keini inneituhai in hoi kan ti. Ama hi chu an u laia upa tak dawttu. An naw, u Ela hnuoia na maw. Oh. Ama hi upa tak dawttu. Vawisun a inthlanu u Lalṭhazo hai upa tak dawttu a ni ama hi. San chu anni hi unau vawng an na, papa nunu vawng an ni lei hin. Kha le khan anni hi thil thaw ṭha bek bek a. Chun ama hi ning chen chen mani chu mi hmu thei lo hi sponsor tam tak hung nei ni. Hi ha a nuhmei. Ngan zak deu a kha chu vlog da da lei ti. Hi Joyce an sangnu tuta a chin tak a ni ama hi. A chin tak. In hoi ti, Joy. Hoi taluo. Ama hi chu e. Zuk bek bek le i naunu kha har bek bek a maw. I lo buoipui na maw, hung lai kan. Hung buoipui ngei naw. Bun fan ta tak a. Hi, maki tai hril ang khan vawisuna khat. Lalṭhazo a sang a ni ama hi. Hi va hi a u a ni. Hi a ni. Tu. Lalṭhazo ka ruol ni lo a. Ei nek upa dawr dawr chu. E, aw, ama hi chu ka ruol naw ni hi. Mizoram aṭanga rawn kal ni a hi. Nuom i ti em? Ha? Nimina ka motor rawn chu ka ma, a phun chia chia hi. Oh, he mi hi. Riet ni e pi. Pu Lalnun Borzan hung a hi. Fel taluo. In hoi ti am? Aw, an hoi. Bu fak ta? Kan la fak. Ama hi a changpu tawpa hung um reng a nih vawisun hin lai hin. Ama hi fel em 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 hi, Thangrosan a pa hai le, ama hi chu ṭha anga um an ni lei hin, inhoi ti hle a ni hi ama hi. In ti pa. I ni nau lo maw. Burzang thak na, a hung intlawm bak a. I le kula min thi lei khan maw. Aw. Pu Kai Hau. Aw, an hung phone ngei khan hung ko ni ti. Chu bu la fak maw pu. Aw. Na ke la fak ding maw. Aw. Aw, kha. Mai Pastor Thangrosan. Pu Thangbawng ti lo hriet lar kha riau. Masa na mai na. Na te tu mani. Unau maw. Heng khat. I me. Besi mani kha hung chu kha. Besi kha mi hung chu. Teu ṭawng ka fia ka fa pe kol ka va thung a. Em em. Lawm um e, lawm um. Thil iengkim i lo capture pei a maw a. Zarin ei chet dan hai kha hnung ei hei thei pei. A ti nawk ti chu ka la capture sa ding mani. A channel kha in lo subscribe ngai. Subscribe dong a point chu diary ang deu ka hmang a na maw kai chu. Ka hringnun diary. Ti ang deu ka hmang a nih. A point a ni hi fel em. Zing fel um ta nong ni te. Zing nawk maw. A lo um an ta ni um ia. Ana chu, pi pu ti ṭawk ṭawk a kan ni hin va kham hin lo ngai naw a. Va chu lo hung inla maw. Ei hung naw chun chu, ṭha bek bek tawh ni hi va hi ka upload sa vong ding hung naw chun chu kham hi. An hung le hung naw kha ti kha, ka la ring ta. Ka pi ka pu hai ti ṭawk ṭawk hlak a chu hi an lo hung nuom ṭawk kan voi hni hung nawk nan ta tu hi. Rose. Kile. Im. Hmarcha bul in ṭan ding maw? Hmarcha bul kan ṭan tir vong a ni maw hai. Hi tu mani. Naomi ka sawr ka Naomi ka ti va. Deborah maw. Deborah. Khawlai tawk ei hmang. Ni maw. Ulim, nunghak ka biek lai. Im ka thiem na. Okay. Hi hi, U Zote hi. Vawisun a ruol lai hi. So, so best friend so. Ama lungdeng chi man lai ka mit a hi, ka lung a se zing a nih. I me, eri duri kan hela hi hi. A hmurin ka mit a deng a. Hi ba, tuta community hall tuol chi hi na hi lai hi. Ama tlang po ma kha lai kan. Ka unau, ka nute ni bawk an ni. Nga best friend chu hi bam hi. Community ho chun a best friend ho chun kim rak maw ni ti. Nute ru chun na maw. Oh, me ka la ron maw. Ya. La fak ti ni ni la. Ka to la tam taluo. I kha dam ka capture vel che. Ka kha a lawm na mei mei chu. A hriet nawk kar video ka lo lak sin. Inzak deu bul hei fak an ti ma. An nia hi Salua Thang, my Mister Thangrolu, vawisun pu hun nei thiem em em ka nih. Va hi, hausa tieng pang ni awm tak an nih. An la. Vawisun khan hi a pa ngai na lei thang se puon khum tira lo zam hmang pek. An zong maw ni ka. A naunu kan ti ro chu midang an ko lan tuk a lo, a naunu inzak deu an um naw. Hi pu e lai ma hi. Ṭhazoin vawisuna kan pa a ka hmang a ti kha ni ma hi. Fel em em a nih. Panghak fatu. Aw, panghak fatu. Ni ma hi. Ka pu. Ni ma hi. Hun din thar a um ta a. Kin tulpui kin le dong a. Ha, an hoi ma pu? An hoi to pani. Song a cheng, cheng song ei nu la. La um che. Ni ka pu tun. Hmalakna reng reng, a fel fai vong a nih. Ṭhalai chanpui program ṭha deuin in ngai poimaw a maw. Ṭha deu taka in chawimawi a ni kha, lawm ta lo. KTP thupui kha, join KTP thupui, thil ṭha thaw ti kha, a taka in suklang a nih. Lawm ta, in chunga lawmthu ka hril. Ka pu, mi inpakna kha chu, khawsung mi tho an na kha chu, a ṭhat lai zing hin aman mung pak kha ṭha ka ti zuol bik a nih. Ama chu founder an lei khan tieng pang hin chu. Nula chu an fel ve ve a nih. Ama chu mikhuol ang nei en naw leng nei zuk ti mek mei, ei zuk ti mei mei ni kha. A chuong pu lei khan. Kei khom pu hai ve, Tuolpui hi chu kei ka pu hai ve. Kan suk mikhuol nawna hmuna ka hung a. Chuleiin chun ṭhalai hmalakna hi a rap tlak a, chun khawtlang reng reng in enkawlna hi a fel fai bawk a. Hi lei hin, hi lai khawm hmuna cheng hi ka chak a ni chu. Ei umna hmun le ramin a zir si naw a maw. Chuleiin chun inhawi ka ti tawp a nih. Inhawi ka ti le, hi lai hmun. In ro in rel dan a ka A ṭha lawm. Ka lawm. Hi, ka pu tak tak a ni hi, ka nu a upa ti hi i hriet zing ding. Kei khom ka pu tak tak a. Pu tak tak le kan ngir hmun. A ni. Hi le puai nun dan ṭha le mawi kha, a nek a ṭha nawk chu a vawng thei khin tum ding lang. Chu ka thu dit pakhat chu ni. Tuta KTP ṭhalai hai maw. Khawm a ni khawtlang val, nunghak tlangval ei ti hai. Tlawmngaina el kher nungchang kawng iengkima. Dawn le fak chu fimkhur taka nun hmanga. Pathien sukropui dingin kohran hai, ṭhalai hai kan fiel tam zet chu a ni. Lawm um. Thu ṭha tak tak an men chu tira kha pu hai pahniin. Kha kha ei lo lawm, ei lo zawm seng dinga ei hung ngen a nih. Vlog ei ti ngai kha ti khang min. Khawmpui ṭin chin naw ta Zina Valley, Zina Valley khawmpui hin la fe zinga Synod khawmpui an ni a hi. Khawmpui ṭin chi a bu fa ho bu hung fa ni ti hi. En boss pa man te maw. Koi in ti le. Ale, in lo fak ta nangni khai kha. Ha? Ale, lo fak vong ta maw? Oh. An hing, an hing naw. An ni chu hmun khat an ṭhung ngei ngei ding a hi. Zan ril khom, zan ril khom hmun khat an zal hlak a ni hi. Mi an zawng a ni hi. Mi a bei ta. Kut sawp ta. Khawp an ta. Ha? Kaki, hoi ti. Hoi, misuol. Mai khop fel a misuol a ni hi. Ka ban a her chok chok a hi ka lel zo an ta. Amai lel, lel zipin. An ni bu fa. Ya. Hmarcha hi da. Mai, khawvela mi ung, a hriet lar kha. Khawvela. Mi nan hril mi lar ti ra. Ya? Hrang si. Oh, hrang si si naw na si lungril sia si. Ei na si an ni a si lungril ku si maw. A ko a si yung ku san. Mei ling a um zing. A ta ta ka si an ni ding tu hin. Hai, Kiki. Ta ding hmang ka hmu e si ni. Mi, sa zong ni. Video en thak. Mi chai mi tel la. Ala ti deu deu. Lelvang nei. Lelvang nei. Ka hi ko um lei hin hung ding. A fak ding mo, ka fak mo toi. Oh, ti ro. E fak kap ding o. Le fak ta fak naw. Mi ha ro, mi ha ro on le. Artui kong ka fak ding o. Ki kha chawi fak. Bai fak ta. La fak nei bai a. Na ki lei fak ding naw. Fak ding naw. Ai ni chen hmet khom a poi naw maw. Bai a. Ni ka lei fak ding hi, vawizan. Nunghak Lalṭhazo. Lawm ta lo a. Youth president a ni lei hin ama hi a hung chance ang pe ti. Nunghak Lalṭhazo. Insai siang ot thei ding a sung hup a. A mi hung khop. Youth club president naw ma. Ama. Fel ni ama khom hi. Ma hi. Fel ka ring naw na, ring ne na lo fel. Youth club president hi. A fel. Ama under a hi kan chang hlak a ni hi. Ni lo, ni lo, ni lo. Hi, youth club. Hi chunga hin, kan chunga hin um a, an ni a hi political thuoituhai chunga hin kan um a nih, kan khat an ti hi, ka long. Ehe, Pu Khup a hung hi. Hi vawisuna nunghak Lalṭhazo hai an pu maw. A meng tak a ni ma hi. A meng tak a ni ma hi. A pu pa hai. Keini khom la. Hang lang sa ro, hung go pui ro, hung go pui ta. Vawisun khan ka chibai a maw. Ka chibai. Hup lo ro. Na chu ama kha mi fel an ti khai hri. Ama zani zan khan hema hi thil dang hri ka ti. An le taklif mi a hung naw la an ti chu. Zing kot hung hak a ta hung naw ni man te ka hung hak a mi ka kan lo in ni ni kha. Ka ni maw na ki lai. Zani zan U Ruosangin a hung post a, amiruokchu group kha ka lo en naw lei kha. Ka thaw suol nasa ni. Kan phalam ani. Kei ni kho kan var vang ani kha. Oh, ṭhalai ei nia, ṭhalai ei ni khan chu. Chawngpu bik khom ei um na. Amiruokchu kha lai khan kei ka lo hung thei lo, kan phalam ta lo. Decoration le light le char sa hung ti kha ni. A um dan chu i usher sai khom te, amiruokchu group kha ka lo en naw ni chu. Group ka lo en naw lei khan ka lo hmu ta naw a. Kha khan zingkar phing khan ka en khan, ka te kan phalam ta lo. Kha le a voi tuk in hma deu a ka hung. Ni raw se ngaidam in ni. I kot hung hak ta in che a hung ding te chu cancel ta raw se. Rose. Roslyn. A ti hon mi en. Ngai Roslyn ve ve ni. Last hi hi. Tlangval Tuolpui tlangval hi fel thei em em a ni hi. Bu nawng, me nawng hai in thil hi hi dustbin a ngai hi. En inla hi. Mi hnung thil hi intak a na. Hi hi. Mi hnung thil. Ngai chu mi fel chung chung. Thlai seng siem a chu an hoi ta lo. An hnunga in thil khop hnunga, thingpum hnunga thaw chu. An tak an hi ngai chau hi ni hi. An fel em em, tlangval fel tak tak hai. Fe khan dei ti, hall kuti an chawng puai in ti ko na. Chu chu final tu ding a nih, zingkar hma ko chu. Ngai hi. Chun zinga le. Ba zan hnunga. Lo ngai lo naupang. Ka hai school naupang hai in. A bikin Tuolpui High School student hai. Fel deu deu. Zinga hin school hetin reng nge tul ding a nih. Hi tu hin en la hi a fai nawk vawng an ta hi. Al sawpna hrim hrim ta lo compound na. One time cup hlek khom ta lo, one time plate hlek khom ta lo. Hna hlek khom um ta lo. Fel em em. Ṭhalai hai hing ding reng kha. Khan mani felna chau kha ni lovin mi hai felna hi, an felna hai kha hang en nawk a. Kei khom fel tum ka ti ti nawk ding. Tuhin hi darkar khat sungin zo fel vawng a ni a. Tlang tieng khom hu, in tieng khom khu. A fel sa ang zing an ta. Hi youth secretary ni hi bench put hi. Fel em em. Bench put kai ni hi. Hi president pa ni hi, kan president pa hi. En la hi. Hi. Cat Photography. Kan president pa ni hi. Light an lang dawlai hmel chieng rak ma ti pang hin. Tuhin hi bench an la put nawk vel a ni hi. So, was assistant secretary. Richard channel hi tuang khoma hung. Tun hi lai in tieng pang hi, a la bak lai hin minute 5 sung hin fel vang danga i hriet tir a nih. Tuhin Benson.